Wasza Królewska Mość, Szanowni Państwo Ministrowie, Ekscelencje, Panowie Ambasadorowie,
panowie generałowie, szanowni państwo oficerowie, żołnierze, przedstawiciele władz lokalnych, wszyscy dostojni goście, szanowni państwo. Your Majesty, ministers, excellencies, ambassadors, generals, ladies and gentlemen, officers, soldiers, representatives of the local authorities, distinguished guests, ladies and gentlemen. 76 lat temu, w maju 1940 roku, tutaj poprzez Chodwik, Wejsfjord do Narwiku szli polscy żołnierze. Szli polscy żołnierze samodzielnej brygady strzelców podhalańskich po to, żeby wyzwolić Narwik. 76 years ago, in May 1940, here exactly, through Hochwick, through Basefjord, right all the way down to Narvik, Polish soldiers were marching. Polish soldiers of the independent Podhale Brigade. They were marching here to liberate Norway. To byli w większości polscy górale z Podhala. Twardzi ludzie szli tutaj z gniewem, ale i z radością w sercu, bo mieli znów okazję zmierzyć się ze swoim znienawidzonym wrogiem, który zajął i zniszczył ich ojczyznę. Those soldiers, most of them were Polish Highlanders from Podhale. They were tough people because they were supposed to face up to their enemy, who occupied and destroyed their beloved homeland. Walczyli ramię w ramię z bohaterskimi Norwegami, mieszkańcami tej ziemi. Walczyli ramię w ramię z żołnierzami francuskimi i innymi aliantami. They were fighting arm in arm with the heroic Norwegians of this land. They were fighting arm in arm with French soldiers and other allied forces. Walczyli przeciwko Niemcom, przeciwko żołnierzom Hitlera, który chciał zniszczyć nie tylko Polskę, ale chciał władać całą Europą. They were fighting against Germans. They were fighting against Hitler's soldiers. Those who wanted to destroy not only Poland, but entire Europe. Walczyli i zwyciężyli. To była pierwsza duża wygrana bitwa II wojny światowej. Bitwa, która przeszła do historii, także głęboko do polskiej historii i historii polskiego wojska. They were fighting and they won. That was the first grand battle of the Second World War, which was victorious. That battle went down to history, went down to the history of Poland very deep. Część ze zwycięzców, ponad 100, pozostała tutaj na zawsze. Part of the winners, more than 100, stayed here forever. Tutaj w Hochwik, w Narwiku, spoczęli w tej ziemi, ziemi surowej, na dalekiej północy, ale ziemi, która przyjęła ich z przyjaźnią i spoczęli wśród ludzi, dla których walczyli, walcząc także za swoją ojczyznę i przez których zostali zapamiętani. They stayed here in Hochwik, in Narvik, in this soil, in this crude soil of the high north. However, at the same time, that soil was friendly. They stayed among the friendly people for whose freedom they were fighting, fighting also for the freedom of their own homeland, and they have been remembered. Dowodem na to, że zostali zapamiętani, jest obecność z nami Jego Królewskiej Mości,
króla Haralda V, króla Norwegii. Dowodem na to, że zostali zapamiętani, jest obecność tutaj wszystkich państwa, mieszkańców Hogwik, Narviku. Dziękuję ogromnie za tą obecność. Dziękuję w moim imieniu i dziękuję w imieniu Rzeczypospolitej. And the best proof of the fact that those soldiers have been remembered is the fact that His Majesty King Harald, the King of Norway, is present with us here today. Another evidence of the fact that those soldiers are remembered is the presence of all of you, ladies and gentlemen. And let me thank you from the bottom of my heart for this presence. Let me thank you on my own behalf and on behalf of the Republic of Poland. Król Håkon VII w 1942 roku odznaczył generała Zygmunta Szyszko-Bohusza dowódcę Podhalańczyków, jego oficerów i żołnierzy Krzyżem Wojennym Norwegii. The King Håkon VII awarded in 1942 General Szyszko-Bohusz, the commander of the Polish Independent Podhale Brigade, as well as his officers and his soldiers, with the Norwegian Cross of War. Ta bitwa przeszła do annałów historii polskiej walki o wolność i historii bohaterstwa polskiego żołnierza w czasie II wojny światowej, tak samo jak bitwa pod Monte Cassino, tak samo jak bitwa pod Arnhem, tak samo jak wiele innych wydarzeń, które w tamtym czasie miało miejsce, tak jak Powstanie Warszawskie, które choć były tragiczne, to jednak przyniosły chlubę i sławę polskiemu żołnierzowi, który niezmiennie walczył o wolność waszą i naszą. That battle went down in the history of the Polish struggle for independence, and also in the history commemorating the heroism of Polish soldiers. Just like other battles, like the Battle of Monte Cassino, the Battle of Arnhem, and many other battles of the Second World War. Just like the Warsaw Uprising, all those events I have just referred to have been tragic, but at the same time, they have covered with glory the Polish soldiers, those who were fighting for freedom, for your freedom and ours. I tak jak powiedziałem kilka dni temu, stojąc nad grobami ponad 1000 polskich żołnierzy poległych w bitwie pod Monte Cassino, to powtarzam to jeszcze raz. Tutaj, blisko Narviku, że Polska jest dumna ze swoich żołnierzy, bo nieśli dla nas prawo do współdecydowania o wolności, do współdecydowania o porządku bezpieczeństwa Europy. Dali nam to prawo, wywalczyli je swoim bohaterstwem, swoją krwią, swoim oddaniem, a często także i niestety swoją śmiercią. Ale Polska nigdy tego swoim synom nie zapomni. Chylę czoła nad mogiłami polskich żołnierzy. Chylę czoła nad mogiłami bohaterskich Norwegów, którzy zginęli walcząc o wolność swojego kraju. Cześć ich pamięci, cześć i chwała bohaterom. Standing over the graves of Polish soldiers at the war cemetery of Monte Cassino, where more than 1,000 Polish soldiers are buried, I already uttered the words which I'm going to repeat now. Here, close to Narvik, Poland is proud of her soldiers, because they have given us the right to co-decide about freedom and to co-decide about the order of security in Europe.
They have given us this right with their heroism, with their blood, with their dedication, and unfortunately also with their death. Poland will never forget it, will never forget her sons. Here, standing over the graves of the Polish soldiers, I would like to pay tribute to their memory. I would also like to bow in front of the heroic Norwegian soldiers who were fighting for our common freedom. Let me say the following words: eternal glory and honor to heroes. Let us remember them forever. Na zakończenie chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować Waszej Królewskiej Mości za obecność. Wszystkim czcigodnym Państwu za obecność i za dbanie o ten cmentarz, za pamięć o polskich żołnierzach. I chcę Państwa zapewnić, że wszyscy Polacy są za tę pamięć i za to serce ogromnie wdzięczni. Dziękuję bardzo. Let me end once again by thanking from the bottom of my heart to His Majesty for his presence here today. And to all of you, distinguished ladies and gentlemen, I would also like to say heartfelt thank you. Thank you for your care of this place of rest, and thank you for remembrance. And I would like to assure you that all Poles are truly grateful for what you have done. Thank you once again. Panie Prezydencie, mamy zakończenie uroczystości.
Czyli to są za tym pomysłem. Thank you.